El mármol vibró bajo sus sandalias cuando el emperador Calígula alzó el puño enjollado hacia el firmamento, y su voz rugió sobre el Palatino. «¡Traedme la luna!». No era metáfora, no era poesía, era una orden. Meses antes, el mismo hombre había llevado a sus legiones hasta el canal y las obligó a apuñalar las olas, proclamando victoria sobre Neptuno. Soldados endurecidos recogían conchas como botín, con el salitre mezclado con lágrimas. Ahora, mientras Luna colgaba, burlona y fuera de alcance, su furia entró en fiebre. Sus arquitectos, aterrados, bosquejaron torres que rozaran el cielo. Sus ingenieros garabatearon máquinas para abrochar un astro. Sus astrónomos arriesgaron la cruz si no hallaban cómo encadenar la luna. Aquella obsesión cósmica fue la gota que colmó el vaso. Hasta los más fieles susurraron: «asesinato». ¿Qué empujó al heredero de Augusto a mandar sobre el cosmos? Una historia de poder sin frenos, delirio divino y una mente que confundió la divinidad con la locura. Antes de ordenar la captura de la luna, Gayo Julio César Augusto Germánico era solo un niño tropezando entre el polvo de los campamentos, con botitas de soldado. De ahí su apodo eterno: Calígula, Botitas. Los legionarios de la Galia y Germania se derretían ante aquel rubio que imitaba su paso. Su coraza diminuta reflejaba las brasas. Su padre, Germánico, el príncipe dorado de Roma, adorado por el pueblo, temido por los enemigos, querido por Augusto. El joven Gayo creció bajo la sombra de águilas romanas sobre tierras sometidas. Su nombre abría puertas. Los soldados lo hicieron amuleto viviente, promesa de carne y hueso del futuro glorioso de Roma. Se dormía con cantos de victoria y despertaba con leyendas del linaje divino. Hasta que a los 7 el paraíso se quebró. Germánico murió de repente en Siria, el cuerpo asaltado por un mal misterioso. Versión oficial: fiebre y agotamiento. El murmullo: veneno, ordenado desde Roma. En Damasco, su madre, Agripina, lloró lágrimas que se volvieron veneno. Sabía lo que el niño aún no. Estaban marcados para morir. Tiberio, heredero suspicaz de Augusto, veía conjuras en cada sombra y en cada general popular un rival. Germánico era demasiado amado, demasiado poderoso, demasiado peligroso. Su viuda e hijos lo eran por existir. Cayeron uno a uno en la red. Sus hermanos Nerón y Druso, encarcelados, hambrientos, empujados al suicidio. La madre, desterrada a una roca árida donde el ayuno fue mortaja. El niño mimado quedó solo, rodeado por quienes habían degollado su sangre. Pero Tiberio cometió el error fatal de no matarlo y tenerlo cerca en Capri. 6 años cautivo en aquella corte de perversión, Calígula aprendió a sobrevivir. Emociones bajo máscara, obediencia sonriente, reír chistes crueles sobre sus muertos, asentir a nuevas torturas, participar en orgías que hicieron infame la isla. El niño que encantó a las legiones se volvió lo que su carcelero quería ver. Bajo la máscara, algo más oscuro maduraba. El muchacho criado para creer en su sangre divina entendió que a los dioses también se les mata. Si el mortal deja vivir a la presa, él no lo haría. En el 37 murió Tiberio y Roma aclamó al hijo de Germánico. Sin saber que recibía a un monstruo cuya idea de divinidad se forjó con traición y sangre. Roma estalló en éxtasis cuando en marzo del 37, Calígula, con 24 años, tomó la púrpura. Tras la paranoia de Tiberio, el pueblo vio a un salvador. Llovieron flores desde balcones. En su carro dorado besaban su sombra y gritaban: «¡Libertador!». Y parecía merecerlo. Liberó prisioneros, llamó del exilio a desterrados, repartió generosidades a pretorianos y plebe. Los juegos resucitaron con brillo descomunal. Días de gladiatura, fieras exóticas, y el César en el palco imperial bebiendo el César, que hacía temblar la piedra. Pero los cercanos vieron grietas.
A los senadores ya no les bastaba la inclinación. Tendió la mano para el beso del anillo, como a un dios. En audiencias ladeaba la cabeza, como oyendo voces invisibles, y soltaba dictámenes inapelables. Astrólogos serviles. Las estrellas se reordenaron para su nacimiento. Poetas, su belleza, Apolo, su sabiduría, Júpiter. Calígula bebía cada halago como vino. Se presentó en público con atavíos divinos, tridente de Neptuno en puertos, rayo de Júpiter en el Senado, corona decreciente que chispeaba al moverse. El teatro se volvió fe. Multiplicó estatuas a su lado del panteón. Acariciaba su rostro de mármol con dedos temblorosos de devoción. Al alba, criados lo hallaban desnudo, gesticulando ante el espejo, charlando con dioses invisibles. Su risa tenía filo que ponía tensos a veteranos de guardia. El muchacho dorado, que devolvió la alegría a Roma, se deslizaba a un reino donde las limitaciones mortales no existían. El pueblo seguía gritando su nombre, sin saber que el ídolo confundía adoración con culto, y asimismo con la divinidad que le atribuían. La frontera entre espectáculo y realidad se borraba, y con ella, toda contención. La primera señal estalló en el 38, en el Senado, durante un debate de grano. Calígula se irguió, la púrpura girando como manto sagrado. Incitatus entiende el estado mejor que todos ustedes. Señaló hacia el pasillo donde su caballo favorito esperaba, en un establo joyado. Silencio. ¿Broma? No. En días, Incitatus fue cónsul designado, pesebre de marfil, mantas púrpura, collar de gemas que valía el año de un senador. A los criados se les mandó hablarle en susurros. Reírse era exilio. Y llegó lo peor. Ante el templo de Júpiter, proclamó que ya no era solo emperador, sino Dios vivo digno de culto. Se alzaron altares con su efigie, ardieron sacrificios. Su estatua, coronada de oro y seda cambiante al ritmo de su vestimenta diaria, junto a Júpiter, el clímax, un puente de naves y plataformas cruzando la bahía de Nápoles para caminar sobre el agua. 2 días, a caballo, con la coraza de Alejandro y el tridente de Neptuno, gritando su victoria sobre los elementos. El público vio grandeza imperial, Pan, circo y César sonriendo en oro. Las rarezas, caprichos de genio. Tras los muros, otra cosa. Quien no se postraba lo suficiente, desaparecía. La esposa de un senador olvidó inclinarse ante su estatua. Al amanecer, la cabeza de su marido en la mesa. Gritos nocturnos surcaban pasillos. Al alba, silencio seco. Consejeros caminando sobre vidrio. Un cocinero sirvió pescado por ave. Calígula mandó dar sus manos a los perros, con su familia mirando. Un escriba erró el nombre imperial. Crucificado en el patio, colgó días como aviso. Muchos lo llamaron disciplina. No, no era cálculo, era la rabia sin freno de alguien que se creía sobre la ley. El chico de la sonrisa, que ganó legiones, aprendió que los dioses no explican, y los mortales se rompen fácil cuando lo exige la voluntad divina. La locura tomó cuerpo en una playa de la Galia, en el 40. La invasión de Britania se desmoronó antes de nacer. Días mirando el canal, como si el agua fuera a abrirse a su voz. No lo hizo. Nació un enemigo. Neptuno se burla. Legiones en línea frente al océano. Centuriones gritando, «Al agua hasta las rodillas! ¡Desenvainad! ¡Mostrad el acero de Roma!». Miles de hojas apuñalaron olas. El hierro tintineó contra el agua, mezclado con el bramido del oleaje y la risa extática del emperador. «Más fuerte, haced sangrar al mar». Veteranos lloraron obedeciendo. Quienes no parpadearon ante berserkers germanos, ahora clavaban al vacío con agua helada en la cintura. Luego, botín, conchas, algas, cualquier tesoro rendido. Cascos repletos de ridiculez bajo rostros de piedra. Calígula alzó la concha mayor como estandarte capturado. Los tesoros de Neptuno a los pies de César. De noche, en hogueras,
Unos planearon desertar, otros miraron al fuego. ¿Cómo puede su dios emperador mandar luchar contra el mar? El triunfo sobre Neptuno lo emborrachó de imposibles. De vuelta en Roma, entre trofeos de conchas y una corte asustada, fijó la mirada en la luna, moneda de plata tras las ventanas. ¿Por qué Luna escaparía de César si el mar se inclina? La ocurrencia de banquete viró a manía. En días convocó a los grandes arquitectos. Una torre que toque el cielo. Antonio, autor de maravillas, dibujó imposibles que la piedra negaba. Más alto, se inclinó el emperador. Base más ancha, punta más aguda. Hay que arrancar a Luna de su trono. Oír imposible tensaba su rostro. ¿Imposible? El agua también lo creía. Sus órdenes soltaron amarras. Quiso adiestrar águilas para volar más alto y traer fragmentos lunares. Los patios repitieron gritos de aves forzadas al absurdo. Su biblioteca se llenó de rollos de astronomía, mitos, magia, textos egipcios sobre diosas lunares para hallar el talón de Aquiles. Los sabios debían buscar precedentes de conquista celeste. Algunos se quebraron al descubrir que no lo sabía. Lo más inquietante, su sinceridad. A medianoche, caminaba trazando estrategias en el aire, hablando de Luna como de un gobernador rebelde. Se burla cada noche, confesó al prefecto, como si mi autoridad acabase en las nubes. Vencí al agua, el aire no será peor. Ingenieros dibujaron catapultas sin precedente. Explicaron que nada vuela más allá del aire. Respondió con cobardía y cruz a los derrotistas. Maestros huyeron. El palacio se volvió laberinto de cazalunas a medio hacer, serpientes de metal sin destino, solo para alimentar el delirio. Criados juraban verlo al alba, en los jardines, con los brazos alzados al astro pálido, prometiéndole el encuentro. El pueblo aún no lo sabía. Dentro sí. Su dios emperador había declarado la guerra al cielo y creía poder ganarla. Los gritos empezaron al alba en los talleres. Se moría por el crimen de entender la física. Marco Vitruvio, nieto del legendario, fue el primero. Al explicar que ninguna torre alcanza la luna, que su peso la haría colapsar antes de las nubes, lo crucificaron en el patio. Mensaje: la realidad es traición. El pánico corrió entre las mentes. Maestros que alzaron templos dibujaban temblando, rogando morir antes de acabar. El emperador exigió torres de mármol pulido arañando el cielo, con redes de oro en la cima para atrapar a Luna. En mazmorras, astrónomos pagaron la verdad: hierro al rojo, quemaduras, alaridos por decir inalcanzable. Los vivos aprendieron a asentir y llenar rollos con cálculos huecos. El peaje humano subió. Esclavos caían con bloques que jamás tocarían las estrellas. Canteras vacías, espaldas rotas. Al reportar muertos, Calígula ordenó sellarlos en cimientos. Quizá así los dioses cederían. Lo más grotesco, cazar rayos. Hizo instalar campos de espejos de bronce en tejados para captar y concentrar luz lunar. Operarios seguían el astro toda la noche mientras el emperador, en su balcón, imaginaba un arma de claridad. Los talleres, mataderos de sueños. Constructores de acueductos lloraban forjando cadenas para amarrar la luna, sabiendo que su obra era suicidio elaborado. Huérfanos vagaban. Los padres, triturados, extenuados, azotados hasta el silencio. Aprendieron a evitar puertas de donde aún escapaban alaridos. Y aún así, cada fracaso avivó su ardor. Más piedra, más vidas, más sacrificios. La luna, intacta, serena, intocable. Abajo, el imperio más grande se devoraba a sí mismo por el sueño imposible de un hombre. En los pasillos sombríos del Palatino, donde dioses de mármol han visto siglos de gloria, nació otra revolución. La obsesión lunar rompió los últimos. Apenas secó la sangre en el mármol. Las plumas se rompían intentando lo imposible. Explicar cómo un imperio casi se suicida persiguiendo rayos de luna. Claudio, el sucesor, ordenó borrar todo. Torres desmanteladas,
piedras como sueños rotos, planos al fuego, maestros al silencio. Como si el imperio eligiera olvidar que su mayor señor declaró la guerra a la noche. Pero no se pudo. Las heridas eran hondas. Por el Mediterráneo, sobrevivientes susurraban relatos que crecían en cada boca. Veteranos confesando que apuñalaron el mar. Sirvientes que contaban amaneceres en los que el emperador negociaba con un astro. No eran mitos, memorias vivas, una realidad tan extraña que desafía la razón. Los pensadores se retorcieron. Suetonio, mente deformada por el poder absoluto. Tácito, el poder sin freno pare crímenes. Verdades pequeñas ante un delirio cósmico. Lo más inquietante es esto. Calígula no nació monstruo. Fue el hijo dorado, el salvador. Su metamorfosis revela nuestro vértigo. Dad suficiente poder y suficiente incienso, y hasta el cuerdo cree su liturgia. Su obsesión lunar se volvió emblema. Cronistas medievales, fábula del orgullo antes de la caída. Filósofos del Renacimiento, munición contra la monarquía absoluta. Ilustrados, prueba de que la autoridad sin controles conduce a la locura. Más escalofriante, la facilidad de la complicidad. Miles participaron. Arquitectos dibujaron sabiendo que era nada. Ingenieros construyeron para fallar. Soldados rajaron agua porque el emperador lo mandó. La máquina siguió, desfondada de propósito. La psicología moderna ofrece etiquetas, narcisismo maligno, delirios de grandeza, que sin embargo liman el horror. La historia supera la patología individual. Muestra cómo una civilización entera puede deslizarse a una locura compartida cuando preguntar es más peligroso que obedecer. La sombra de Calígula cruza letras y política. Los reyes tiránicos de Shakespeare visten sus maneras divinas. El gran hermano de Orwell dobla la realidad con la misma mano. Se dice y es. Todo dictador que clama mandato celestial o promete imposibles camina tras sus huellas. Ironía cruel. La humanidad alcanzó la luna siglos después, no con mandato divino ni carnicería, sino con ciencia, cooperación y respeto a la ley natural. Lo que él quiso con sangre, la humanidad lo hizo con entendimiento. Tal vez esa sea la lección. Entre ambición y humildad, la cuerda siempre tensa. Calígula muestra qué pasa cuando se rompe, cuando el deseo de rebasar lo humano se separa de la prudencia. Hoy, cuando líderes prometen dominar el clima, redibujar la tierra o adueñarse del espacio, el fantasma de Calígula susurra desde el pasillo de la historia. La tecnología cambia, la tentación no. Creer que suficiente poder suspende la física y vuelve escenografía a la realidad. La luna sigue arriba, serena, fuera del tacto de las manos, recordatorio de límites que ningún cetro toca. Calígula lo aprendió tarde, en un charco, sobre mármol frío. La pregunta que nos persigue: ¿seremos lo bastante sabios para recordar antes de caer?